Украинерчу тӀамах лаьцна мах хадор цхьаьна а ца деана, мел лахара ши стаг вийна Ростован кӀоштахь. Йоккхачу Мартыновкехь меттигерчу бахархоша йиттина вийна 49 шо долу байкер Голдобин Виктор. Вёрстка хаамийн гӀирсо цуьнан валарх лаьцна кӀоргера хаамаш зорбане баьхна. Вийначун доттагӀчо хаам барехь, Голдобин тӀамна дуьхьал вара. Шен позици лечкъош вацара. Товбеца беттан 28-чохь буса дов даьллера цунна бильярдах ловзучу клубехь. Мила ву ца хууш стаг буйнашца, мийрашца Голдобин етташ, Украинехьа гӀо даккхарна шога цуьнгара бехкаш дохуш, Инстаграмехь гайтина эфир яьржира социал машанашкахь. Видео тӀехь схьахеза «ЦӀийнан да, вен иза» бохуш. Цул тӀаьхьа байкер бильярдах ловзучу хӀусам чуьра ара а ваьккхина, вала вуьту. Ростован кӀоштара талламан комитетан урхалло дӀахаийтина, бехктакхаман гӀуллакх айдарх шеконаш шиъ лацарх, и шиъ ву Мартыновскан кӀоштара 85 шераш долу ши вахархо. Социалан машанашкара Голдобин етташ яьккхина видео дӀаяйина, урхалло ца яздо, мича бахьанашца конфликт иккхинера. Украинера тӀом бахьанехь кхин цхьа къовсам хиллера Ростов-на-Дону гӀалахь карарчу беттан 15-чохь Береговая, 43 урамехь. Яндекс карташ тӀехь иштта гойту и меттиг. Кхелхинарг ву таксихочун болх беш хилла 51 шо долу Азербайджан вахархо. Москван кӀоштара цхьа эскархо дӀавуьгуш хиллера иза. Тайп-тайпана хьошкахь бинчу хаамашца вуьйцург ву 23 шо долу Оьрсийчоьнан армин капитан Алексей, цуьнан фамили йоккхуш яц. Меттигерчу 161 тӀадам ру хьостано яздарца, дӀавоьдучу заманчохь цу шинна юкъахь къовсам хиллера Украинехь йолийначу спецопераци олучунна тӀехула. Аргументаш кхачийначул тӀаьхьа эскархочо доьза макаран тапча тоьхнера шен оппонентана. Ростован кӀоштахула йолчу талламан комитетан урхаллин сайта тӀехь бина хаам бац оцу инцидентех. Делахь Къилбан гонашкарчу тӀеман кхелан пресс-гӀуллакхоша тӀечӀагӀдина капитанна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх даккхарх, иза лаьцна хиларх. ТӀамца йоьзна хилла кхин а конфликт хилира Ростован гӀалахь кху беттан 18-чохь. ХӀетахь МВД-н меттигерчу урхалло дӀахьедира Украинерчу тӀамехь вуйла дӀахӀоттийначу Z элпан символ тӀехь йолу машен ягийначу зудчух, майрачух. Полицин белхахочун машен хиллера иза. Ницкъахоша чӀагӀдо Украино тӀедилларца лелаш хилла уьш аьлла. Делахь кхечу хьашкахь хаам бац и информаци тӀечӀагӀъеш. Кест-кеста лоьцу Ростов кӀоштара бахархой спецопераци олург дӀаяхьарна шаьш реза ца хилар маьрша дӀахаийтарна. Масала, Оьрсийчоьнан эскарша лелочунна критика йича массарна а хезаш. Украинца дозанехь ю Ростов кӀошт, къаьсттина Донецкан, Луганскан кӀошташ. Масса стаг ву регионера тӀаме хьажийна хууш дац, цигахь байинчийн терахь санна. БӀаьрла ду, марсхьокху беттан 15-чохь тӀом бахьанехь хиллачу къовсаман тӀехула таксихо вийначу дийнахь Ростовера спецназан эскархоша тӀам тӀера цхьа видео дӀаязйира тӀеман министралло кхачам болуш тӀеман гӀирсашца латтабо шайна. Цара дӀахьедира оьшуш гӀирс, техника православин жигархоша латтабо шайна аьлла. Цул тӀаьхьа къаьстира Ростов кӀоштарчу МВД-н белхахошна Украине командировке бахийтарна луш долу ахчанаш сецо таро лоьху Оьрсийчоьнан Ӏедало аьлла. Карарчу хенахь кхаа белхан алапа хиллал ахча ду царна хӀора баттахь луш.